Hun sawt tak ah pat i la ngâk la ma ma i nam sung ah la sa, i nam dop sângna ding ah pan a la la, unaupa S N Thanga, a tamzaw â ding ah chun pu, pa le hintin, kei â ding ah chun u ahi. Ama tawh holim thei ding ah tuni hun in i um a, a masapen in ama chibai bûkna in keima'n ka khut changlam ah khuttu in chibai hung bûk ing ka, chibai u. Kipâk a um a, ama hi taksa hatlo ma ma hi tulai hi, hitaleh le Vaiphei Celeb Community in i chialna ei ngaikhawk piak in tuni hun hin zia tak mun, Zofin Studio mun ah hin kiholimpina la nei ding hi a. A masapen in ama pat in introduction i ti diam, mani kigenchianna maw, pianna khua, hung seiletna, nu leh pa min leh zi leh chate min ti tiang gen thei chan chan hung gen piak in a chomkim lam in ama introduction nei dingin ama hun vak pi tiu e. Kei kei leh ka seiletna chu kawl a hen ahi. Ei vang ka pianna khua chu Mualdak ahi. I chun mi lungsiatna hi ka la dong ma ma zing a. Khawvengte, nu leh pate, ban ah u leh naute'n ei la jal u, i chan hi, i chan hi ka ti chu, tu hi a sâng hi kei kei lo le, ei la puihuai ziak ua i chan hi tung kei ka ti nuam ahi. Hi chun Pathian in i chan hi ei la puihuai hi mak ka sa sek a. A keiting lo pen le bang em khat chu Pathian â ding ahi, ei doina um diam ka ti ka lunggel hin um sek a ma. Lele, a dik tak in gen ding ah chun mihing kihi, kipûk zel sek ma. Bangma hi Pathian â ding tâk in le ka um in ka kihe pua. Ahi vang ah dan lo gen uh kha, i nam a ding chu ka thei sun sun in, mi â ding bang gen kham hilo maleh, ka la pang a. Ka la pang hi ka ti chu, kei sâng a thiam zaw tampi um hi. Le la lam hi ka genna hi, ka vak gen sau deu talo ta. Kei hi hung kigen chian ka ma. Ka neu pat ahi. Dan a khan ka gen ta, kawl hen a, seiliante kei va, mi â ding ah bangma le hilo. Ka nu'n ka nu ka dem nailo in ma, ei la taisan a ma. Ei chun ka pa tawh chika tak in ka la seilian u, ka naute chai le. I pa min chu maw? I pa min chu Tawnglian ma. Ei chun ka nu hi Mawinu hi ma. Ama hi Zoram in a um a ma. Kei ka pa hi a la bei ta ma. I vak het thei ding dan chu Vaiphei tonic solfa, labu a, labu kha ma, Pu Tawnglian kiti kha ma. Ahileh i hung vak vot tan vak leng zi, unau pianpi bangzat la nei diam? Kei ma. Pawsal bangzat, numei bangzat? Numei pathum, pawsal pani. Ahileh kipâk um a ban chu, hung vak dong kit leng nang hi mipi ti leng public a la het dan a zi nei ta la hi maw. Pa, Pu S N Thanga la hi ta. Hi chu la zi min bang ahi em, cha bangzat la nei tam? Ka zi hi Taizabiak ahi ma. Taizabiak ma. Chun ka chapa lian pen hi tu'hin BA zil a, Lianminlal ahi. Ka pa min sak ahi ma. A neu zaw pa chu ahileh Kamlal ding ahi. A pute min sak ahi maw. Hichun a neu pen nu hileh, a ni min ka sak sak u maw. Cha pathum ahi chu maw, nang a go cha. Pasal pani tawh. Pasal pani numei khat ahi chu maw. Ahileh tua la umnau hi khoi tak mun chet a diam le? Headquarter veng. Headquarter veng Churachandpur maw. Ahileh, i vak het tâksa gual in, Pu S N Thanga tulai tak ah hin a he nuamte â dingin Churachandpur District, Churachandpur Headquarter veng ah a chêng u, zi a nei tai, ti kha le he chiat hitin, chapa, Pathian a go piak chapa pani leh chanumei khat a nei ta hi ti chule ka hung vak gen chian sawn sawn le phan tin, tu'in a ban in kidotna chia zawm hitin maw, gen nop la neite haw le genna hun leng um to zel intin, a ban ban in vak chia tin, nang dotnop tampi i nei lak in a masa pen dingin vak ti tai ti. Bangtik kum a pat ahi la la hung siam a, la sak hi mipi lak hung ding pan le hem ti lei gen piak thei diam? Zia hi ka pa hi solfa thiam hi, la lunglut hi. Hichun a va thiam i kilil le maw. Ama'n la ei la zil ti la. Zia zo chun ka pu Paungaithang, S.T. Thanga kiti sek intin maw. Hichun ka pu Golian maw. Amau te'n ei le puihoi a, kei neukhat ka hung gen be di. A sawt talo di a. Kei hi Don Bosco khu boarding ah ka um a, ka hung kisukha ti leng kawl hen ahi chu. Hi chu ka lawi leh paite kha keu kawl hen khawthak kichawn pan pan a kha, la thautui tin kha, bang he, a mul bu bual deu dan a kha, almirah chung kha la um, ka va dopnau kha, ka va kihâl kha, ka lawi leh paite'n ei lungsiat khop mai ni, tu chan le ka hetmil lo chu, Jamson khu. Ama'n a puan a hung khu, delei delei ang, ei kikin naw talu kha, e chu kum khat lam in bawk kai chu. Zia chu ka pu Golian in, bang, Boi, nang ti lom um zing he ti a, guitar hi ka hung kipat nai lo hi, masang chu kipang dai ka ta chu. Bang khat ei suipiak a, vong kung a ma. Vong thing a ma. Zia chu ka lupna mun a kha ka pêk sek ahi. Zia chu kipawt theilo kha. Zia chu ka kipâkna ma ma chu ka pu kha le um ta pua ma. Ei doisakte kha le um lo le a tam tau a. Ka pu Paungai hi a um ta pua a. Ka pa le ei doisaktu hi a um ta pua inle, ka kipâkna ma ma khat ka gen tawp theilo chu, zia haw kha um kileh kei hi bangma suk pua'ng ka. Ahi chu ama hung la puihuaina, ei puihuaina ka kipâk. I vak het gual ah chun, a kum a tha, mi lak ah la hung ding patna ti haw hechian ta khel lo mai thei le hi maw. Ka din patna chu ka gen di. Hung gen a. Ka pu Paungai in maw, Maite ei pui maw, mangchate haw kha le um nalai u chu. La ka va sa a, ka pu Sonzasâng tawh maw, a dik tak gen ka, Kawl hen a pat chi chu Maite chu gamla tho ahi chu. Keng ka chi um a. Hile ei pui chu. Ka chi ua, zia lai kha U Mangcha kha, tu pharmacy U Mangcha kha ma. Ama kha solfa pu hi'n ka he ma. Keu lawi chu chapang cha ka hi'ntin. Le ka la sak le ka he zing lai ka pu Pau Ngai khan, Ni aw la tum nai kin ti ma. Tedim la ma. A le aman ei hi lei chu. I kha ka sa ua. Thiam ei sa i vem, thiam ei sa lo. Hi chu bangti kum vel ahi diam? Maite e. 80 masang chu hi. 1980 masang vel chu ahi chu maw. Zia vel a pat chu mipi lak a hung ding pan la hi ta. Zia masang chu le ding ta. Zia masang dai a chu le hung ding hi ta lai chu maw. So, ka ti chu ka din chu. Ka va din hi maw. Ti mipi het ding ah chu, ti lawm lawm lo maw. Le Kawl heaven chu sap la khat vel a vak sak le thiam ei sa tho. Vel a chu a la kipan to le, chapang cha hi a pat a la lunglut a la kipan la hi maw. La mawng mawng ka lunglut a maw. NCL sakhu, vak gen zom ka aw. NCL sakhu first va la kha kei ve. Ti stage a bang khat a, ei chu le kiphakna lam hilo in maw. Ka lawt, ka kipâkna ma ma chu zia kha ei têl ding uh le ka ginchâk mawng mawng lo. Kei a di pat a chu ka kinepna le um lo ma. Ahi vang a, a khatna i va pang chu, ka sak chu le va gen leng sap lai chu. Beatles te a ma. Holo guitar ka sak. A ti leh tu i la sak, la sak hung sak patna kha, lei gen piak ta kipak um a ti leh u, cassette la hung bawl patna maw, la cassette masa pen pen nidang chu audio cassette hi din ka gingcha. Cassette la hung bawl masa pen pen kum hi bangtik kum chet vel hi diam? 1989 maw. Kei zing le piang nailo ka hi. La first cassette bawl ahin. Hello, ka ti chu Kangvai Zillai Conference kha release ka bawl a. Aw, 1989 Kangvai Zillai Conference a release la bawl. Ti chu cassette min chu public in hun Boite ka ti. Boite maw. Zia chun la bangzat vel a pang diam a cassette? Khan za, 12. 12 maw, nidang ah chun audio cassette chu side A, side B um a maw, khut a kipei sek a. Zia kha, zia kha hi din ka gingcha, la la tawm ngai ma ma, 1989 kum vel a cassette a la bawldok ta, first album ti mai tin. Tuni tiang in le la chul nai pua ti mai tin. Nang chu gen phat hi la ut puai ta le le, neukhat chu mipi aw kha hi zia khan hung gen pha deu ka tin, nang le kisuang la dan lang. Nang thiam kisa lo, i le le min thiam hung sa khat la hina in tuni tiang in la chul pua. Ahileh, a cassette lam pang chu a masa pen chu i gen ta. Cassette hi bangzat himhim la la bawl diam la chang hi lang? Kei chang chu volume 5 chan ka bawl a. Mi tawh mix a chun 13. Aw, i chu etton tâk ma ma thei khat la hi artist a ding ah chu. Cassette tulai chu pani pathum bawl leh khop kawm kawm ti bang i um a maw. Nang la chang ah cassette, single cassette volume 5 chan la la bawl a. Chun, 13 ti lam collection album cassette haw'n la la sa. Kei le het phâk ding leh la tampi nang sak hi, ken le neu lai kong la ngolpi khat ahi, la la sak hawi. Ka la sak sak sek khat ahina in, a la lam ma in vak chia zom len, la la sakte hi tampi a hoi. a hoi puai ti dia vang a zia lak ah chun ken khat hung gen mai ing ka tin. Kimkhatte dia limna nite, kimkhatte dia kâna, ti la khu a helo hi vang ma ma dingin i gingcha. Zia la hi a siamtu a hechian lo mi tampi um ding ahi. Kua'n a siam a hem, nang la siam a hem maw? A sa chu nang la hi, zia kha neukhat kua siam hem ti kha hung genpiak masa inla ba. Kei siam ahi. Zia kha nang siam ahi maw? A masa pen ahi, zia la hi a chorus hi sap la le um a, kol la le um a, a châng kha a chuam a ka siam ahi. Zia chun ka siamna ziak tak chu, la siamna ziak le hung gen mai a. Mun dang ah i um le le maw, mi khenkhat kipâkna hun le, mi khenkhat hi dana hun le a um a, ka ti lam kha ka lunggel a um a. Chan chu tampi, zia sia cha chun le tampi a kawkdok a. Zia hi a kum chet hile he diam la siam kum hi? Ka siam kum chu maw, 86. Zia hi la first album a pang ahi chu maw, 86 a la siam a, 89 ah first album a hung pang a. Zia tuni tiang in le chul thei pua, vak gen sau ka tin, reshoot la hung bawl a maw, a video kha la hung shoot u zia kha, zia tak Zo Films te mapuina hin, shoot, video kha la hung kâp thak ui in ka he, view le a tam khop mai YouTube in le maw, zia kha, a tam zawn i nam sung a la ngainuam ma ma khat ahi zia'n a chul thei pua. Chun a ban ah, i vak kidot nop khat chu, la hi album nga nang single album ti mai tin, tulai chun album ki nidang chu audio cassette ngen a kiti a. Panga la hung bawl lak hin a la hi mi phuak la sak hem ahilo ahileh nang phuak ngen ahi maw? Kei phuak ngen ahi puai. Hilo maw. U Liantinthang, Zana Soltha ti tia U Lalchate maw, hung gendok ka aw. Hi chun a phuakte chu le U Lalcha a um a, amau phuak haw ka sai. A tam zaw chu kei phuak. Lele, a kei chu bangma kei pua. Amau chun Kângvai a, Kaikhawthawngte ti haw maw. Hi chun khat ka va belap nuam khat um, ma sawt ta. Gen, gen, gen. Vaiphei artist ti haw kha le, a kukui le ka la pangkhawm chiat u Khanmang ahi. Hi chun Lingsiphai lam hita hen lang, kei vang vang hi, zia lai kha scooter le neilo ka hi maw. Saithinmang lai, hi chun ei la panpi kha a um ua, Suannei lai, Hoiniang lai maw. Va phone la um lo maw zia lai kha. Tulai gual a va kikona thei le um pua. Zia lam a khui chi di le le, ei vang Pathian in ei panpi ding kha la siam a, keu lawi kha bangma le hilo. Papa lo ne de ka maw. A dik tak a gen dingin, i chiana zosia hi ei la panpitu ding hi a lam ka kipâk ma ma ding a, a chung un kipâk thu ka gen a. Tu hile la khat hung sa leng, kuaem khat chu nui za mai thei maw. Lele i mit thâk kilang sek um ven ti. Le dan a ka gen pen kha, kimkhatte dia ti kha chu ka special ahi. Kipâk um a, la tam khop mai, nidang lai audio cassette i ti a khu a tawm pen in la pa 10, 11, 12 haw tângpi a maw. Cassette panga chun la 12 chu hileh tam tak ahi. Zia lak chu a tam zaw nang phuai di, la le tampi la la phuakdok hin ka he. Chun Pu Lalcha hi, Pu Kaikhawthawng phuak i tite i nam sung ah kibulphuana insung mite himhim in le tawsawttu la la nei hoi a ti mai hitin, pute, tu ah nang pianna pa Pu Tawnglian maw, ti ahi va, chuleh a dang dang, Pu Paungaithang i ti haw maw, tu tiang ah i la bu ah, kochuam la bu ah chul theilo a la phuakte le hi va, kibulphuana hoi tak mai la la nei a. A um talo nung hileu le zia tak talk show mangchan kipâk thu i vak gen hian lang maw. Ahileh kidotna ban in vak chia hitin, tulai ah lasate thilpiak leh nidang lai hi maw, zia kikâl hi ka vak genna san pen chu, tulai a hin lasa mun khat i chia leh chu thilpiak i mu lo leh mang ma ma kikoi, i tha le da ti khat hi a um a. Nidang lai ah chun guitar kipuak gam gamla tak tak, eima bedding kipuak a maw, kalsuan a lasa la chia bang ti haw bang he la kihe sek a. Nang le la tuak kha ka gingcha, zia chungchâng hi nidang lai thilpiak a nei khau em, ahilo ahileh tulai hi tawh maw, tulai in le la la chia sek a, thilpiak bang gual la la mu sem, zia chungchâng hi a hoi le hoilo lam chu hi nailo in, a kikhiakna maw, nidang lai a bawl sek em, tulai bang gual a kikhiakna pen ei vak genpiak masa le chun maw. A kikhiakna khat cha hung gen ka tin. Tulai chu chia leh paisa po in le i sep ing sek ua. Keu lai chu kipiakna hi um bek bek puai. Hi chun thei patawp in tawm ngaina jal a kipang hi. Tawm ngaina maw. Zia ka vak ti, a pang pua ka ti nailo in maw, i nei in tit lo kha. Tun tekhinna, thingtâng va zin la, la va sa le chun puan sung pe di, neilo chu maw. Ahi vang a, tulai chu phaidung ah a neite'n a piu a, zia kha i pua, ka vak gen nop pen chu, a hun lai kha, keu lawi hun lai kha, kuama'n ei pe pua, ei pe pua ti leng lep ching ka tin maw, ei pi lem na ven tiu maw, ei doisakte'n maw. Hile le a la tam lo maw. A tam a tam lo ei pua a lul hi. Ahin ka kipâkna ma ma khat dan a kha ka gen thei pua. Min ei doisakna hi chu a la lul e ka ti sek a maw. Nei le lam hilo. Tun a tekhinna'n, la nik leh puan khat khu la piak kha a la lungna leh maw, la doisakna kilang lo di chu. Kipâk tak a i la sânpiu leh kipâk um hi chu maw. Zia chun dan a ka gen pen kha, lasate haw ei vak dotna pen kha hung gen tang ka le. Kuama hin hoti lawm lawm in ei buaipi pua kiti la la kilungna'n tin, ei la buaipi ui. Ahi vang ah tulai gual ahi, ei buaipi pua ka ti nuam hi. Haksatna tampi. Hile ei chu le thasiat di le ei puai. Kipak um ah, la experience, la sa lui khat ti mai hitin tulai khang a ding a maw, a lui, la sa, a la masa la hina in experience tamtak la la nei kinêm a, tu chun thilpiak chungchâng le lei gen piak ta, a um tho ahile le, um mun zep zep lo, i condition in le zil nailo ziak le intin tulai chun i khangto ta maw, kipâk thilpiak le a hung tam deu a, ti mai tin, a tam a, zia lam pang chu ahi. hun khop nang a pat in le la ngaitha. Tu'in a ban kidotna ka hung dot nop kit khat chu, nang hi ka het dan in, Pathian la, tulai ah gospel song i ti hi le lunglut ma ma khat la hi na in, la kiset siam ti mai hitin, kiset la la siam, audio kiset la la siam panga lak ah chu, Pathian la ti mai hitin gospel song hi a la pang kha em maw? Het nop khat ahi. Ka gen thei ti. Gospel song hi Bible Society te'n, Reverend P. Kapa maw, ka son a pa hun, Moikim pa ka ti sek u keu chun maw, Bangalore ah, chun a la volume 2 khu ka la siam a maw. Ahi thei dan dan in, a doi kim lai maw, la sa thiam thiamte kha mang lai. Hi chun ama le a um ta pua. A thiangtho dot gen dingin maw, ei la doi zia lam ah khu Reverend ka gen nop pen chu a Reverend ngen ngen ahi ua, kei hin la ka zil pua ngal a. Sonpipa hi, Reverend P. Kapa maw, ama hi zia ah chun Reverend Khupneithang, hi chun Sonpi hi Lalson, S.T. Lalson maw, Vaiphei veng maw, Vaiphei veng ka ti, Aizawl ti di dan ti. Amau haw bang khat khan ei le buaipi ua. Ken a la zosia kha a tam zaw hi ka siam. Pathian la maw. Hi chun Pathian la hi Vaiphei â ding in le collection khat ka bawl u. Tu Pastor Khambuang i ta dan mai naute hi ma, amau haw khan le ka la bawl u, ka la bawl u ti le, kei bawl chu ei pua. Ka pankhawmna jal u ma. Mari Loi ku em. Hi chun ka kipâkna ma ma chu ei support in khan mau le. I lawipa hi ka ngai sek a, Pa Pau Loi in le hen tin a, i lam ah VPC complex kha le, amau tawh concert man guitar a pe ama kei kha Christian ei sawi sâng tu ti aw kha ka sakpi chu. Thu hoi tak tak mai kiholim a, nang a pat nidang lai la la tuakte, la tu hun tiang ah i kitheng dan thil tam tak mai, a tawpna ding lam in vak lût ta le hin maw, la sak zom zel hi la lung a lût em ahiloleh hai tâk ding la tiam ti mi tam zaw bil dawi di. Esentha chun la khat a thak ahilo ahileh a saksate khat a video beng bawl thak leh ti bang hi min a ngâk lau hi ding ahi maw. Zia chungchâng hi mi â ding good news a diam, bad news khat la hil thei diam, sak zom zel ding la tiam maw? Sak zom leh a phat lo leh chu sak zom lo di. Ahivang chu kei chu sa zom zel di. A entu mipite leh i nam sung ah Pu Esenthang a la ngaina ma ma, ama aw a la ngainatute â ding ah thil kipâk um chu sa zom zel ding ahi lai ti kha, hailo ding ahi ti kha maw, ama kam a pat ngei in i la het uh kha i lungthim in a la vop det zel in, kinêm tak in a la ngâk zel leu in hung sa zom zel ding ahi ti kha le vak gen thei le pan. Tuni hun hi Pu Esenthang a leh taksa hatlo ma ma hi a in mun a pat in a va kikodok a, zia tak mun, studio hoi ma ma, zia tak studio hi a bul til khan le chomkim tak in la ka la gen ta, Zomi Film Studio ahi. A neipa hi ti mai hitin proprietor hi Pu Kammunpau, Vaiphei Artist Association General Headquarter ah tulai tak hin advisor le hi, mi kipe zo ma ma. Chun zia tak mun ah hin i nam sung ah artist la sa thiam tamtak mai um a, mun dang dang, thiam dan kibang chiat ti mai hitin, a hoi pen i doi leh le zia tak mun hi zot zing thei, la khum zing thei ahi. Aman le a thei dan dan sua, a thei tawp sua hung la kithuapi zel thei ti kha kipâk thugen kawm in, studio hoi tak mai matsak ah kiholimna dingin ama chung kipâk thugen kawm in advertisement dan in ka va gen hileh phan tin, a lemchâng hun ah ei matsak zel le hi ti le i va gen zawm hileh phan tin. Tu'hin i kiholimna hi hun sawtpi a hung hi ta, a chaina ding lam siamna la nei tai tin, tuni hun ah i chialna ngaikhawk ah ama le taksa hâtlo kawm kawm in zia tak studio mun hin ei hung piak a, a chung in, Pu S N Thanga chung in kipâk thu i gen a. Tu hi a tawp nailo dingin ama le Pathian in damna hung pia intin, hung sa zel intin, la hung siam zel intin, Vaiphei Celebrities Corner mapuina ah talk show i nei hi a patna hen lang a tawpna hung hilo dingin ama le kum kit thang kit ah taksa damna tawh kimutua kit dingin ama le i doisakna i vak lan a. Tuni hun ah studio ei matsak, Zomi Film Studio neipa Pu Kamunpau ama chung ah kipâk thu gen kawm leh tuni hun ah i guest, talk show na, Pu S N Thanga chung in kipâk thu i gen a. Lalpa'n i nampi ei malsawm intin, thil neu cha cha i hite hi tunung leh i lawtinna, i nam â ding ah documents khat, artist tamtak mai a chanchin uh hetlo, record a la um talo, mual ei la liamsan ta tamtak mai a umna in, tu a hin pan hung kila in, YouTube ah a mang talo ding ah khangthak hung um nalai dingte'n a chanchin uh leh het zel theina ding uh bawl zawm zel ding i hinau a hin, zia hi i la tawsawtnau in channelte subscribe a la bawl a, videote ei la et piak, ei la share piak zel dingin tuni hun keima'n ka hung chial a. Tuni hun ah i kichialna i ngaikhawk ei del zui Pu S N Thanga la chu in kipâk thu kigen a, i kiholimna chan hun sak tai tua le.